tim, Madu a magam bungli gun bai na. Karai Kasang a chyeju mung lu, nu a myit dai hpunda mung du, an Nwa a chyeju mung nang hta a grau nna, yawng kanau ni, kabu ni yawng hta hkum tsup ai rai sindai. Dai ni an nu a ntsa hta wa, makau kaw n tsap ai rai timung, sumsing mungdan kaw na dai ni gaw, mani sum rai na wa, kabu lawm nga na re ngu na nu, kam ai. Wa, nu sa sa, shai. Rai gaw, dai ni wa jau, chyeju dum gang chyi mi tsun yu ga re. Rai gaw, shawng nnan, sak hkrung nga ai Karai Kasang hpe shawng chyeju dum ai. Rai nna, nambat lahkawng hta chyeju dum mayu ai. Wa jau, ya, tinang a wa jau wa, kanu yan kawa gaw n nga masai re. Rai gaw, dai ni ndai kaw masha law hkrum ai, wa jau chyi mi tsun jahpra dan yu ga re. Wa jau gaw, hpau re kasha re ai. Wa jau wa kanu gaw, Hpaga Kai Htang ngu ai re ai, ndai Samu mare kaw na sha re. Wa jau wa kanu gaw, wa jau asak laning mi e shata hkawng rai yang i, majaw a majaw, wa jau n mu lu mat wa re. Dai ni wa jau wa kanu gaw, hpraw ai mare, chyang ai mare ma wa jau kalang ba n mu ga ai. Shi ma, chye gaw chye i, rai timung, ngai mung shi hpe, nu e ngu na kalang ba n shaga ga yu re. Rai gaw, ya n nga masai, wa jau wa kanu yan kawa mung, wa jau e nga na, n lu shaga mat sai hku re, ya gaw, htani htana, ngwi pyaw hta ban sa nga mu ga, ngu na, wa jau wa kanu yan kawa hpe ma, kyu hpyi ya dat nngai law. Rai nme, dai gaw, wa jau wa kanu gaw, Hpaga Kai Htang ngu re, shi gaw hkum sai shan hte nan shangai shaprat dat ya re. Rai gaw, wa jau wa kanu lahkawng nga gaw rai nga i. Rai gaw, ya nang gaw yawng a man hta e du dung dawng ai, wa jau wa kanu rai nga ai. Teresa Hkum Boi Ja Roi gaw, wa jau hpe hkum sai shan hte nan shangai shaprat dat timung, wenyi lam hta e shangai shaprat dat ya ai kanu re, chyeju hte anu hpe tsap hkum ya rit. Wa jau, kanoi si maw ai ten rai nga ai, lai wa sai shaning 30 ning jan hta. Dai na wa jau a kanu rai nga ai, Teresa Hkum Boi Ja Roi gaw, si maw ai ma hpe, ya ndai gaw, Samu mare kaw du nga taw ni yawng chye ai, wa jau galoi si sa na kun nga na grai sa sa ai ni nga. Rai nme, dai si du hpe awng dang hkra rai na, wa jau ndai shut ai du wa hkra, bau maka la ai, tsawra ai kanu hpe e, grai hkungga jaw ai, nu mung dai ni gaw, grai pu ba na sai, ngu na, wa jau tsun yu hku re. Dai hku dai hpang, dai ni gaw, wa jau kanu hpe grai shakawn yu hku re. Anu a makam masham gaw dai ni sakse rai sai re. Wa jau wa kanu, 40 ning tup, Katolik makam hte ndai hkalup hpung kun dinghku de shang wa re. 40 ning tup shi a Katolik makam, Katolik nhtoi, dai hpe jum tek tawn da ai. Dai ni, ngai kasha jau tai wa sai, sakse rai sai re. Dai majaw, tsawra kanu, 40 ning tup shi Katolik makam hpe jum tek ta grai ba na sai. Dai ni grai chyeju dum ai hte, tsawra nu. Wa jau hpe ma, dai zawn na, kung hpan wa ga Katolik makam hte rawng wa hkra rai na, lam woi la ai, tsawra ai kanu rai nga ai. Hkum shan nan n shaprat timung, wenyi hta e shaprat ya ai, tsawra ai kanu Hkum Boi, Teresa Hkum Boi Ja Roi re. Wa jau ndai shara de du wa ai, ngu gaw ngai kyu hpyi na byin n re. Samu mare kaw du nga ai, du nga nga ai ni yawng chye ai re. Katolik nawku jawng de ngu gaw, hti gak a yang, wa jau wa kanu a lagaw hkang hte re. Dai ni shi a lahput hpe yu ga, yawng shi a hkang hte re. Dai gade a matu ring nga yang gaw, ngai langai mi wa jau tai wa na hkra, tinang a kasha jau tai wa hkra dai ni, Madu bu shawng gaw e hput di let hpyi ai, lahput she hpyi ai hkra, gup she mayu ai hkra rai na, dai ni kyu hpyi ai, shakut ai, dai Katolik makam hpe e, shi de mi yak hkak ai rai timung, jum tek tawn let e, makam hpe jaw ai, nhtoi hpe jaw ya ai, tsawra kanu re ai, tap hpawk de chyeju hte gaw shagrau la ya rit. Tsawra nu e, dai ni nang a kyu hpyi lam ni gaw Karai Kasang madat ya sai re, Karai Kasang gaw anu ni gade, kaji kadun ai rim, n kabai da hpe, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Yang gaw tsawra kanu 40 ning tup ndai, ya dai ni wa jau ngu taw gaw, kaga hpunau ni hpe e, tsun mayu gaw n re i, myit hta e, kaning ngu na ta, Nsen ai zawn re ni kaga ngu mayu n rai sa, tsawra kanu a makam masham e ngu mayu rai i. Dai ni ndai hpawre ni a hkum dinghku hta e, anhte nye nu ndai de shang wa kaw na, shi a Katolik makam, nang hpawre jan she tai wa, hpan jaw hkalup hpung jan n tai rai nga na, sa taw tai ni gai nga ai. Katolik hpung hpe nang tat kau u, ndai kaga hpung de shang wa u, nga na, lam amyu myu hku na sa nna me, anhte nu hpe, wa ja wa kanu hpe, sa nna sa tsun ai ni law law nga hku re, rai timung, hkum poi kasha re hte maren, ja ja hta re. Katolik makam re hte maren, ja ja hta re ai. Dai ni, tsawra nu wa ni, anhte nang ngai hta lu la ta Katolik makam sha n rai. Dai ni nang kaw tsawra ai hpunau hpung ni mung grai law nga re. Dai rai majaw, tsawra kanu a Katolik makam gaw dai ni grai ja re i. Dai gaw dai ni, wa jau hku na, wa jau ngu ai mying shingteng hpe lu la sai re, tsawra nu e. Nang na yaw shada lam awng dan sai, nawku jawng mung ngut la lu sai re. Dai gaw tsawra nu hpe e, grai chyeju kaba law, nu e. Chyoi pra ai ningli, tinang hkum nan kasi, ndai hkra shawng lam de, amnawng let taw jau na, dai ma lam hta sha, tut nawng gring nga lu hkra, Hkristu a sasana bungli lam hta. Chyeju kaba ai, ya, wa jau, Pita lasum naw bawga mungga hpe, ngai shi kata hte htawt nga na rai ngai hpe shaman ga jaw da ai. Wa jau a kanu, rai na mai hkam kaja na asak galaw ga, na nga u ga, yawng nga shaman ga jaw da, shaman kau da ya, dai ni na kaw dik sai. I dan jaw ya gaw, ngai mung, nye kasha jau dai ngut lu, nawku jawng lu lai jang gaw, ngai si ting mi di sa na, ngu na Karai Kasang gaw, kaja wa ngai shani shana ngai lahput, shagrin gaw ngai hput di na, shi hkum hkawng sum sum, yi ngai hput di na akyu hpyi ai. Dai ni ngai hta dik wa sai. Rai tim, dai ni gaw, wa jau a shaman ga hte maren ngai asak naw galu ra ai. Ngai ga baw naw galai nna, Karai Kasang kaw bai akyu hpyi ra na, hkru rai sai law. Hpa majaw nga yang, dai ni nye kasha hpe akyu mung naw hpyi ya ai. Ya nye kasha, Yawhan Seng Kyu hpe mung num naw hkungran ya ra, Karai Kasang ngai hpe naw asak jaw ya u ga, ngu ai, hpyi nem ai. Ya ngai wa jau nnan ni marai mali hpe mung ngai hpaji jaw dat mayu ai. Wa jau ni mali e, dai ni nanhte shawng lam na sasana hkrum lam hta e, dingyang sa na matu gaw, hpang de e kayin yang mung, nanhte kadang wa na sha re i, makau de yu yang mung, nanhte nhkun hkrup na sha re. Dai majaw, nanhte bu hpun taw nga ai, i ndai tinggan gaw, nanhte myit masin, nanhte hkumhkrang, mahkra asan sha rai nna, nanhte sasana hkrum lam hta hkawm sa na matu mung, ngai kanu ji nanhte yawng a matu akyu hpyi shakut ya nga na ngai yawng. Nawku hpung hpe